niguo kurigiririwa n'ibigori byonsi. Omwanchi wa omuliro no botambe ekero kwa Brian Saginise na screen yo omwanchi omuliri yomanya na koletero murubuli bw'Omogano ne itugara ni na koletere eyemo aseyemo gwika ase wodi ya Riane kutoka Bonchari ase county ya Kisii mwanchi muna kurusiri mu chubo songo na koletere eyemo aseyemo ikibinyoro ime elitumanya bari kuri binyoro mwagaiga tumanya na kiba kinete gwikira boni gabekire ebirengo bare omwanchi omuliri itugara na tikira wadeni gonda ase wodi ya Riane ase bungega ya Bonchari ase county ya Kisii asingo chago sangane eyemo aseyemo uyo kuliboni ngekero kyobo jumbe kurwe constituency ya Bonchari umanye kante muna daktari Charles Onchoke omba bange bo umanye tumara mwigure gocha buna kiebna buna arakora mangana ya beratazo we kolende mara mu manyu Omogano na kia kine na kia chage to gmabwaye we keraboni ngekira sebirenge byon CPI kire na we keraboni ngekira se getora tenge kerenge ke achukurige kero kyobo jumbe igaiga ase constituency ya Bonchari ndeze nara kunyuri asini ninga daktari orakora mangana beratazo gutira wikraboniga orakorega na National Treasury muno Director of Finance ase kurende wete ministry ya finance ministry tenerete enengo yense eto ya Kenya mwanju muliri tinde timwaka mafuta mono tete mwalgani atena kia kinete ndara totena ki gaiga ase konyoleke tona kikuru kwa daktari. Thank you so much aso twargani gaiga asenga yako iligo sangana yatumanya na kio kinete na ki wakorere bire bintu bya byonsi wikiraga gaswekera. Asante sana. Biono Brian Nikolali Wageli kubarika no chumo choyo nega se wodi ya na iga gambo machabe kabonyo lakini sengi boire machabe stiringi boire so muchie onyamale lakini tutaratira sibiti bono ante torarande tata sa mbio menyate in fact anda ngwa kara giringa washimamba bwati mechikara lakini ndoche mbiwe bangeteka. Asante ndugu yangu. Nyasaye ngwa krambi yamono muchi wo ndikwanya roseti munole vega daktari muchi no mukoro sana muchi na roseti umwaka 1996 na 1996 lakini rende singa kiarwe maiga na beren konya menta ngora akoikira kora kana biega ngwa kenya sambi yamono oikere bunole na kwa yogo kaire kirando ba gote bandonge kwa stimu cho 1996 eba kumina kina kire no mucho modern ga kare bindo biga kora ebya kisasa nonyo mundo manya kora no modern ono maete nyotore miaka etore bono ga kine jang ya very bottom ba very bottom moto ga do ko tube bono rena mucho na konya menta konya ko yechenjia no chinga kichionchoreri wachenjia mete wachenjia na kiyokora kana wakora landscape mucho kana bia ingike ko inspire daktari wa sabrosi mu enjere onya roseti mu chuno le anda ke inspiration ne reli echete bakonyo kanyo chakai enyege ndana ngakie soko nyoro molembe kabisa soko tegere so wende ko kimwao igobona muone wento nyebeke buya kwa ya usabuya onyome buya obeka kagonyo okonyara onyogite buya kwagokera mwao goboka mwao koligeri gwetaiga metere iskubu iriao chinyoni kechikobuga chiko ko molemba somutu yakurara ko gogete nanga kimuchura inumuya ewa daktari tutaragenda atambe mono turugire kamera ya gora ati mwanju muri ainingo no ese to ese no gena kwa kumanya to korokwa inje kumata na daktari Charles Onchoke na honorable Dr. Charles Onchoke bia mono mwanju mutegereri nje ko Charles mamwacha elia tata Onchoke Bible bane tata ko kucha Alois Onchoke na rale to mwaka wechiri mongena yore bosibuli noale to wakana sambi yamono na iboretwe omwaka 1963 iga machabe eso mucho nyamale mundieki nonkinerete paka yagete kena sa gosoma igo daktari we 1963 kerensa yake anda konyo bosibuli nali ayiboyire intyo taro kire tu no abaibuli mate tonya ujaliete kiroro make ogocholerwa abagasana bakonya ojenjire teriao lakini mono bantama ngwa Charles lakini bara bakondoka charo lakini kine ke goligete tu akineta karokio inalikenga bakombaka na kineta lioli sobunge bwa Charles lakini abange ngwa Charles ebona daktari wa kiwaiburu mwaka 1963 ngai Charles ya chakire no bugma bwana na kia chakire no nyamanga na yesu school in 1970 nkagenda Nyamibo primary school karema tukaitwa kusoma miaka 5 beto akora mathematical ku CPE Nyamibo nga yigotoka Nyamibo no ere gabo gita toko nyamba kana to ntojerore sende petro ne matukaya Nyamibo ngasoma standard 1
paka standard 7 klasi kitangani paka gatano kabere twakora matemeke to klasi gatano kabere Nyasaye navansa senet sana na ende tigangira nimaga sinini saba ibuli Aloisio Onchoke na Yuriana Busibuli etora abana kianda nkendo yo gatano kina stama ama somana 1970 twako kweli miaka 5 ibere twakora CPE Nyasaye na senet sana kina wetu mwana mutangani CPE karangiri school ibere secondary school Daktari tutara ndatambe kwa batana mbona ase school eyo go se astra tenga mbonchali ase school ngaki yunkarangiri school ibere twakorangiri wankarangiri St Paul's kano la St John's Seminary Akwaro kachora kwenda St John's Seminary Akwaro erega ga South Nyanza ga Rungu na nsoma form 1 paka form 4 kaki twasoma form 1 form 4 and butura and go chande kengese kitu akomenta kimia kebere tutara kama daktari hapa siku nende tora ndibo mana kwange gas school yo boroso kur class ya katanga pako ka class ya katanga kabena kibo mabule gabu in terms of na mangana ya school na kinonyo kwali ko direct na bana bande in terms of discipline yaona kyalinge school ga nonyo kurukana kwali ko nyore bintu byo wike school yarenge a mix of it was a basket here of mixed things ngakire kwa cyane kingera kikeri gasa to simeka cinchugu cyamera mwaga na inu mwachora mwaonia kwa nyare base mufuko babanya kibe asbaba gore yanga bagire skuru usekera bayibuli bayi wakonu ekwenda amapato ye kawa bona yasire gasete kawa ya wakonu na gatatu na utata somereti lakini rende buna ama obugima bwa webinyoro na bwarengo bakonwake gakinyi twako bikoko kwende skuru twako bachisu uniform kake lakini ontayo olekwa kusina bakongo kekero kero muntu nabale ko atajetense wagana mwaso mibirasi bire amaomo tuwabada simiti osama tafari bali mubacha osekera kende banyolirake mechano yalenge menene bugime bwalinga raisi chinsona nabo cheko bali chinda che bale magoro kwa Yerusia kwa gendero teni point ya koliento bya koliete ebinte byo and now ontayo bya bya koli eko gana mwa ko genda to a common place birasi byo sibire bya maraba biri matobe kono chizo na buje gusororo lakini rende abayiboni bato igerete biyare beno soko birone bya byonspi kene ke gogete senje chinde icho lakini kino twaite twese lakini rende nabo ngabo alengego maji taringe skuru tweko enda na maji twabo ku ruchindoche twerera abalimu nento yatokonya tokutumike birasime na ndege ntokia renge kyomo ko kinga kicho cyo soma wa primary college nerega igangana intuka ku Asumbi Teachers Training College tenga kia wanu bago tuara dibagalio kone siko so practicals tuale ko kasana eko ran tuarenga sure na wali mbaro throughout and ba ko ngana wali smart abigita uniform sa tinda bigi swai krabu ne skirt and chinga kichu wali mwa baswati mbalenga bangi wali mwa bangi balenga wasacha one kila baswati awajo to kwa good morning class good morning sir madam eko yetu na de sa ko wasacha no balenga bangi lakini over time tukamanya mukungu gakoro kwa muswade ku madam umusaja akoro kusa cyao tabachinga kichingi ya twabogoli ibintu kuruga kali anese basi yabatigire twagende school bato echa yabo twasiba mugati botwalia igine chinga kitwa ko kala sana echinga ki sport kala kende ketoko ne school chite chito taine ne no mwali osebo gita school yetu yakora bia sana ama minyoka njina ko minyoka nale ngomo ke sana bono njino gotogi ogotera kalimutu abana bamitokora bia yarabe minyoka kabisa iyalenge kiyomo kwa sana abantu banchaine oyo kwadira bone school na wako oyo mwabolia bitume bisambe nyoka bigite skati me oda bwana minyorere baba minyorere umabwa ngera isigo kene kialenga kongo kiriko daktari bado kalemu aso abande bakasomera bara banta banene kiriko liasa mantuka bwango gabantu bare basomera barabake inibone egento kiniko bakosake ngomna bone no nabanene mole go sai mwa inu abange baba ko bado mwalenga ngakina jide school na lengo moke sana enkorengenge kene standard 1 or standard 2 abana mbarangi standard 7 banyomete 7 banyomete abamuraba nene kabisa mamurama nene ngakimo kwani wako mupira mbwate bokongu balenga abamuraba nene babwete kabisa banyomete bwate mechi yao mbara mo gosoma na baro ende kyale ko na kwara ko igwa igore enteke ko kara yo mino mo soma ne the same school mo begete Kenyansa mwensi erno muiboli ambono go chaka okorero maine ntoro okerengera limono ntu twekora twense na banafunzi story bona ingoli magana kai na kipono twekosoma na ntoria bakutiga abandi bote mechi yabo ogende ko kutata usaba kutata na ino wale klase kama 90 bona chinga chialengebo St Paul's St John Rakwaro High School yes na kiaro mo chaga tor St John's Rakwaro
yarenga kabone yange private school yarenga seminary train wasomia abana basabake bachikoba basasiroti be Catholic lakini bagosomye seminary secondary and yons mwaka na mwaka interview kurugusiye ngima na bogere ngima bachora abana 25 chipari shikara yako kisidasi ya bwate Nyamira Gusibono na Homa Bay na Migori na isabani paka mations yako kisidasi mwagenda mwensi pia wana mwaka interview abana wetani usine chimisatu bachora abana 25 boka okay nyoto weke na mbe ya 25 togochoro andake daktari kia ko inspector kachukua ende skuri bo Kristo ende kwa urocho kwa uru kuruga ondra toro kongorwa iturwa kisi wachire watambo kiro chase chiamate chito ba Migori egento kiangeto moyo so eskuru yobo Kristo utakao musasiroti enkinete Kristo abayurwana ba Catholic kirabono no to kogana Nyasaye no to gusasima Nyasaye na tata gali ngo muraise kanisa abarayibe kanisa mona basasiroti bala gucenga kigete barenga basonga bangisana matukayo basasiroti barenga ba Afrika bangi so baganza gusegeta aba Kristo aba Afrika banza gutuma abana babo cyo seminari nabo abasasiroti abasongo bawo chakogota bakwena so bononyara abanyene nsorogongo babwata babura basasiroti bagandali enchiri ekagara into kagenda kwa interview tukebeke seminary and 25 ogot wone ge minute kuru from 1 paka from 4 tolenga banga abananga miyem tumanye ni kuru from 1 paka from 4 abane miyem so ketokora matema standard 776 77 ko ndende form 1 rakwaro ketokora interview hiyo nama itafute matoka mange nalio oyo mubo basasuza kwa tena kina kwa number 1 sub 25 sabana 500 form 1 tukasoma form 1 tukasoma form 2 form 3 form 4 tukakora matema form 4 kama mutanga ni kuri school hiyo okay lakini ubwo seminary ubuya sana bwale twakona mucyo gakiribuya sana mburate kwa tule soko move no soko gusine dining hall uchi kanisa uchi dormitory uchi class uchi library uchi gitira round ga ene population yengi ndagira yalenge ngiya mwisi mumanya ine kro muntu kayarwete na kyakorokwa parish kyarwete mission kyarwete to watawo masana to wate bilaw being very active na debating YCS sports na kogendera ento wato gusegetana konne sana umukia bana bakora soma mono koba good debaters usikana usikava abanene bawo na abamino na kobo muntu umuyore responsible no tawo musasiroti wo muntu responsible boneke twegeta form 4 nalikuwa wacho rusenko ndero ko ndo busasiroti kuri yako gumeja seminary usoko genda uboge mabondo ubo chikolera kena kora matema na form 4 I was blessed again kama number 1 is schooling my division 1 karangero chi school ko St Patrick's 10 which minoga leriga Marakwet one of the top schools national schools matukayo kono kana kurende A level ko so O level to akole koro you A level from 1 yago from 5 to from 6 ono ga we alenga amalidati ko beke jacket ni yao Brian bekire bachi ga St Patrick's 10 ono go wetangira gabo nyene matatu megwete bya kabisa no getana wrong rocho wakini ono get wrong for the first time got from 1 from 4 to go wrong na ndo koline basi uchi atambe ndo bwate sanduku yao ya mabati uyega erobia bono ko kana kiko ko yene nkai bako na sawa ngongo seka kene nenke yake St Patrick's 10 stands out ko ke ko kya wata ko wegete ko bosi itenia what the population ni enene gutandira kwa na wate twarenga abana 100 kingo ikoli ko tanga ni abana wanafunzi barenge 800 that was a shock for me and ngaki matemugare wasoka around mutingyo kabere mwe korani mwagenda from 5 mutingyo kano yo gatano kotayari etamwe yemo isikomu alinga kora from 5 from 6 emiremo ya ikoro kwa maths economics na geography to akora emiremo itatu atiye no paper kubwata kana lende class na kikyo angito yo kora kogenda butwe ba kora chemistry na maths na physics ono bakora biology na kogendera ibintu binebi ono bakore course iyo myaka ebere kanara bugimoro bw'abantu abange utaringa no bwe seminary kabwata masomo boronge tukakora matematika form 6 ayiko kwa A level sasa nkonya kama mutanga ni the class
Okay. They're all art stream. Iko gwatire number 1 gutira paka waikira mangana gochuka. Sa nkonya. Nkaba top student. I think in the nation one of the papers economics was number 1. Wow. Congratulations. Thank you. Engaki yo ketwa quality form 6 1982 83 government serikali ekaleta murobiribwa NYS wana binwasa kwa NYS national youth service gwaterere gaptura agenda so mutumuko tokwirana wante ibona se period ya serikali ndro disira mangana NYS na kyo chageta mangana yukwikira bono gachiko kina poko kaba daktari. Yes. Ngwira na tore atotore komo tumukasi ni tumakote kwanera. Kumwacho muri ni tokore ndete kusanganere eyemo aseyemo daktari Charles Onchoke oyichikole kiro kyobo jumbe kurukega ase constituency ya Bonchari ase county ya Kisii. Nitagenda kusanganere kurukega asomo cho ase ensemo ya Riana ya Bonchari. Ngwira na tore togenda tanda. Yabwe television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubunchurya bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwikere abaligeriya kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryotogwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe company ya Davis and Shatliff nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni abalikiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichi chigutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguriya umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisimi ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibire isato isano nemo inye isano gose enotibire enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enotibire enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire ibire gose enotibire enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibire inya Davis and Shatliff ango yobo kori emirimo bwawo asogotumeka kimashini chekerero enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika amaryogo yemete amarwire buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwire yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere chioka ndutogo koereza bunorwarete watatebina yigabu naboti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakurire tokonyora omurwire oyo atakire gokora massage ntubwate ebitanda bya massage ntubwate abanyagitari bagokora massage
na boku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo na boku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwanchwa omulire nagote murubiri orasembe obonigani gumankanita buno omurubiri bw'Omogano okore twasore na nche Brian Saginisena abasifira tosanganere eyemo aseyemo Honorable Daktari Charles Onchoke kurukiga asenga yae automajibuna kinete wikiraboniga asebirengo biga ikira chukurikiro kyobujumbe constituency ya Bonchari. Daktari watikira ondebono mwakora mangana I10 wasomera kure skuru wasomera rongorwa gusi wachire Migori wachire Borelge Marakwet wono wasera mangana NYS. Brian owanchirengira na magasi nini wona twaiki twakore 1982 83 engimenale twari kobere sika university njachere tukoira abanafunzi na bakora matemo ya chere tu mwaka yomo so mwaka yomo na nyata gosoma Suneka secondary school St. Peter's na somete wanafunzi abangi sana nkaba a deputy principal. Wow. Tukamaya kogenda yiwo 1983 1984 I mean a part of 83 tukagenda National Youth Service serikali ya Murobererio abana bonse bakonde university bataragenda university bayitere National Youth Service para udumie ense abamura gilgil abaiseke naivasha ntwanga batangani ono to ikorori tukolitangani askari watatu kimbia hapa na pale enere baraki yino kana omukuraga enere bakuli yao ene tauro yao ugena bo basikari completely asirende tukanara tugeta magitebu tukakora youth service for 3 months tukatura ende pass out parade tukagenda university tukarangira chikosi chetu chokora nakitara agenda se university kirikule boni mwabere nini mwabera bantaba time kemo chaka mangana National Youth Service asensi cho Kenya antagende kengi kyari ko bariganya uchikoba na ninki essence yegende kyarenge kya NYS ninki chinga kichiri NYS yarenge kwa abana bake kero kende wakorere school turamanya mono ngakiense ere ngakiense the state of the nation kero kendo maite saa ingi sana uli squad wetu suwa kinerete tumaiti uwa galebu wa Kenya chingongo wao tumaiti wakongwense yako experience ota kero kendo tanyore kire kwa ngoma ko gukina eyibone gatwali bagari kumena ngaki serikali ya kolegas engenjo ko ba responsible citizenry omwananchi omanyete ngaki awenda takomenya nakewenda usika machiko yense nakewenda usika abanene baye na wali bamwe bakolegasi nebwe komena kya wesika na kya komenya igende ngya utrente na daktari bakabona mna obutire to gutira ngeko ngeko konyete ngya gokonya akabona ke tokonya na my colleagues tokora kana fande negiteto jitu bakora ke twarenge anyways now life niga tometo ka bond totaka na university yoko ke university yakana ba tonje to asoka na uniform the first people kitu alikuwa kuinange street nabasigari tokogenda wose university highway etobegete uniform tokoka nabasigari totarayo ntwaje tokaurwa lakini mwari gosali inga lene bono mutume ke chinguru exercise motenga wandira nabasigari twari to chitumika bobe tokaurwa uniform tokasari guchinka tokamenya ange meeting itatu toko report as chief now daktari wakora mangana NYS university na kyo chagite university yarane mwaka kyo chagite university university tuanza 1984 mwaka kiri erivuyemo magana kianda na 1984 University of Nairobi University of Nairobi the University of Nairobi Ele anda baje University of Nairobi anjete sana wikamobe ke article jirendete ona bekoro kwa we are not the only university what the article in Kenya we are not adding anything so the University of Nairobi ngalangiwe course ko Bachelor of Commerce commerce rene biashara to so first year was somewhere in the course yao to prepare to the Bachelor of Commerce. It's a different ball game with university
twalengene gesio konyora boom tokogole bitabu kwaga jesa igase nonka kero kenenyo kokureto mochiwa atabakongwa kana wana min office kurango bogimo buya tukasome miaka umwaka mutangani tukaseriwa tukatwara magomo lengo manene sana kwenye tuwetere NYS ntutware kipaumbele ndo kuruka basikali ndo kurwana tukaseriwa tukabanka ange meeting itatu iga ndo tukairana tukasoma paka tukakura kena kura Estrege mwale kwa kanisa kwanza kimwale kuboli inki mokuboli school yen inki omogamo no ekimubwata omogamo university ya watamangana mangi university karo kene tokateguna wanafunzi gete baseri gusaba gutayo tukatene kia bamintu baseri gusaba gutayo tigabaje batatebya banebe serikali kibasereriwa tukatwara mogomo ekagene kapage twasere kwa kwalenge one of the yeah, I was very organizers. Nare konyara. Lakini koko kutwara ngene chinkwana chia ekoru. Na kutwara even ibitenge bigo teneme sa kwa address abanafunzi bandi. Lakini university ya bwate obogimo buya obogimo bwa wobosibole bono korera sa bible mwalimu bade wa tena buka wasogene class ayo kwegambira. Chikanisa nchi ya rengoro nyeko oto boroso bwe bakanika sa kwa kanisa. Ndio bosasima twabade byombe awao yewe see you nibyo bingi binibyo nyene bya accounting club was marketing club akwara kwasabi yakwagaje na kero kene wose bya ebyo binyoro wose busi University Students Association byombe bingi binibyo busa yeah nyare ko kubusa bas tukasoma rende tukakora masama yarangiye kosi imyaka 3 tukakora nende yarengo engakiyo chigase kotoka chengraisi mwale kobe ko mustari una mufa performance ko number 1 wocha ko etera na muakolire if you like the mocks chi company yawo chianza kubarangira chi interview utara ko school kanyore mirimo City Council of Nairobi uni accountant 1987 I go to school once mirimo straight ngakorera City Council ni accountant lakini nkabe chief accountant nkaba chief accountant kanywe senior accountant nkaba assistant general manager a department ya mache bado wake City Council City Council ngakina nkabe deputy treasurer matukuma kegange meeting 5 kanywe transfer nkagenda Kisumu omwaka kiri wibere na ngwanso sato kenda Kisumu nkabe treasurer meeting 3 Kisibani Kisumu hadi wajite kuna the City Council ya Kisumu council ya Kisumu yakore meeting 3 karuaroro karangere interview ya Public Service Commission the position ya Director of Finance yakora interview karangere wateba ningisaina ndaro wa City Council ina na magaka na nyodiri banga nakora my masters ni kosi ya kabiri essence ya Bongereza University of Glasgow nasoma masters of accounting mwaka kio 1992 sponsorship kwa nyarto ko sai kwere na daktari amanya kanyore sponsorship ya World Bank ngakora myakebere kana kagenda merimo kina ne City Council mwaka wechiri bwibere karama soma tangisaini ene kerike University ya Nairobi PhD soma machiko no ngasara masters of economics no ngirika machiko to the law school ngakora machiko kayakora kanya my bachelor's of law kagenda Kenya School of Law kagenda nkaba admitted as an advocate of the High Court of Kenya kerenkorwa Nairobi kagenda Kisumu ndanga na advocate of the High Court of Kenya kena kora interview ya Public Service Commission kabanegesio gaita interview hiyo kanya appointment letter ndaro Kisumu nene kanya appointment letter nangene kobe treasurer ya Kisumu one bwata maruwa ibere treasurer ya Nairobi ni director of finance treasury kaboli manene yaliyo tetenkole akanda nkagenda kobe director of finance it's national treasury atemo PS local government mbiyamono so ko appoint kobe treasurer ya Nairobi kiti yange ndega iga no tore serikali yam
nkaba National Treasury as the Director of Finance oko report to the Investment Secretary kasi yalengengia kolege nga kiji prestato jo kolegas na kiyo kipita via accounting na kiyo bwichi bya sabole na budget yokorwa na kitogo dogo support parliament whether it's Public Accounts Committee Public Investment Committee CDF Committee na kogendera na bwo na nyotiri boga karansa ji board awao ekora ji prestato chionse PS ya Treasury ne bwatiri boga igona wa point aba bisaba ne ba mu akilisha ese ji board ina nyato kansa ji board awao mwaka 2009 gasabari baganji gosoma PhD kinde Treasury akangari baganji gosoma my PhD kagana kanyakolera America USA akora my PhD nkayekora emyaka 2012 kakora nkaira na gocha doctor kere constitution ya enyi ya ansiregas kanyara gokore kurende gokore gas nabagusi bamintoga ya kweta ibinyoro wa te abantu nke katibe nyimineti nke wo county government community nke wo CS community nke wo county assembly community ne bintu bingi ne function ya serikali kweta kweta kanya kore gas serikali ne katibe inko nyirige na ngocha gocha achinga twarenge city council to stake mbikia go kya bonchali welfare association kya kuliria mangana wao muntu bwato sana mabe so bwato bakongwa wao ba chali ones particularly bali nge Nairobi na michi menene na beto gachi na kabana machia at one time kole to walenge bitabu ne award abana bakole bya matemo gaiga bonchali gwetengima. Now you're giving back to the society as more role so mwana ole mere fees to mo changera ogende school ene gasi yangete omoyo sana na nyotiri bagali ke ukorera abantu baminto na kwa bana bake omoyo gwo gosoma abo bacha kwa abantu abarayi bamambi andake daktari tutaragendera tambe monte torarande ikega gono gwachire National Treasury gwachire okorega sina barabu experience yake National Treasury na kikere yarabona kwanyore liba duwe sansa chip board au ugo kwanyore liba gali okorega sina mwai kibaki na kiga siere kega kero okorega sige gonsi enga kina soete National Treasury enga kia Kibaki Kibaki was mwaka kolengo mia karotika ndo akorega siabo toko wisimi kula bisiaye ninyo tenga ke mungo kolega sine parestato yamo no muntu olengo machia maniga lenge olego teba no moyo Kibaki olengo wono gata gete bintu bikoruiga dalenge ya bwate kanina machika ko agoteba bona somo PS no tenga kiono bona PS mbwata bakongo gaiga munyakero goyo na ndenga kinda agoteba gana kitokora mwana mo PS ya gante wana Onchoke Kibaki gata itega se koru Burundi kolega sia une wenda gokoro tagotegera abantu abandi bagokora batama itikero kende oso bati birenga liebe yomo Kibaki alengeyo twanyate kolega singia economy ka kina ukira abandi baje ko yubuga trende ko yagendereri twanyata ko no musike Uhuru Kenyatta ne minister ya finance twanyata ko no musike Emoski Munya no minister of finance na honorable Michuki una abantu babeta minister bane chinga kiao una minister of finance nga kina lenge treasury okona barabwe ga sponsor na kibarwe na kiyo na kiyo gebo bogima bwale nkero ko ga especially na Uhuru Kenyatta na kerbo ngene mo rebwense yake yes and ntara ne rine tunyato ga sina honorable Raila Odinga Raila Odinga ga ansrete abisia ya lenge treasury batara bwa cha abisia yenye so no tu alen como treasury Uhuru Kenyatta no muntu bata mo mu yasana no muntu gutiga ndo kolega siabo tai muntu gutwara saka kenen kolembe osoko ngenda mabe no muntu bata mo yen kolere erenda buse utakirete Kenya maya utakirete Kenya kromo Kenya erwanere bunakonyara so mabwaye kwenene yena abantu bayine familia yaye andake daktari ke kole libona gwatire birenge byonsi piku abe number 1 chiskuru gutira na ebe ko nyoro libali gosoma asense ya Bongereza na bugense ya USA kero kuli no je kwere kule maybe ama baka kwa nyoro nsi gosoma ro ebinte binki ora tabia gosomete anene mono chikalcha kero kuli linga wono kwa rura se culture tumu gusio somo Kenya gwachire interact na bantu bandisiko yense ita no wekei na gusikavant na urali geri monto na kimonto ale gatama tu kwa na gesongo gatama ndino moliriale so mondo kwa na gesongo kengo kanga no mongainiale abantu mara gatama tu gesongo lakini bara bantabo gesana ando kwa na gesongo rara kitamanye tikende
so no weke yena gotegerera abantu no gutoka kumanyana ngakyo kumanyana abantu igo no genda gusina China kwagenda gusina America nikyo kumanyana abantu abo kugenda gusina kanisa gusina swa gwachiko gora chingeni chiao nikyo na abantu ekyo ningubenene sana kumayo sinyoro nyiga Kenya kwagenda gusina yabo ko gusina yabo gere nikyo kumanyana abantu abo gusina abantu ba America nikyo kumanyana abo nisiteyo ya yensengima asa yonta menya abantu yakora ninde gesigo ikabona nagene kiza gwetania 20 cia chibuna kitane ni gayo nakora ki abantu bakomenya kila abantu bwate ubuja bwabo bwate bisibyabo entuga gusigo sekanya ntu buyibwito no bubwito igo bono gokogenda ndonsi gentonda semya abantu tegera litangana kabisa tegena ki abantu bakwane kyunki ansometi nyembo no chiko gubura yobo ndabona ngo chiko boli ngo bakwanira tole no gategerera abantu no weke no kuriyo basemi kurese bale ekinge kigere ogendere mono ongainie moigwa n'abantu bakorega siamo hector boy ko kwarora kanira sama tukabwango amatuka yonsi kwarora kane kwanchita nene mono kwanchite abantu na komenya abantu na boy ko konya abantu kuri ningwira na tora sentunde ite ya gatatu otote na mangana ya philanthropy na kyonya nchite na boy ko konye community ya kanene mono giga sense mo yariana osebunge ya bonchari kuri nde tetorara bwatera torage no mutsuma so mutumo ka sentunde ya kuru mwanchu muliri to kwera ntogenda gusanganere eyemo aseyemo umwishimiwa Dr. Charles Onchoke kuruka iga asenka yego toka sense mo yariana ase bunge ya Bonchari kaunti ya Kisii. Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vuomugusi enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nige kurwa obukorerie gochia asaba Kenya ao anene mono asoro gonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigo chinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbagwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune manyikanite buni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu batumucyando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwanchira bale wakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge naboko batarira ime yomuchukisi asibara ya Hospital Road angene skuru yokwegeri obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellence in healthcare.
Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kounie chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'erya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo nkokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asi chianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo gukorera kigosori. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Anchwa umurimo natika wate umurubere n'umugano ne igaiga sumurubere bw'umugano ni utokera abanyankongo boss fanchi bakiri ngo magaiga asiro bari tragusi asense ito ya Kenya dabigo chinsi chesko igotogo tarato manyana kibakinete wikera boni gabaikera seberengo byonsi baikere kandi to sanganere ya masayemo oyo uchukulikiro kyo jumbe gaiga ase constituency ya Bonchari umoske Dr. Charles Onchoke daktari amusamo tuno na bwange ganto arano nya ngwara swase TV gaiga abantu baraka bagapenga bikinyoru kya uko bakorora mangana ke kana gali kimanye tianda ke aya mbugmo bugu ancha abantu na bigo wanche community ya unka iboro bugu acha treta mangana bana korangari ngamboke ko sokoro chiane sokoro yane nanjeta abantu egento kora masekera linda ngaki sokoro yane ngaki ya njireta abantu achigete batari abakenyoroga gana inchunya rabo mitomenyaga isto gusabana umuriro paka tokamirwa ntotore oburimo bonene intuna abantu twangita abantu kokonya stokonyara tokonyara byonse bakibito konyara pero que no somos no tabuga tio remeru mo iboro remeru school fees kwa mototereria osika ko ne school ya remeru kwa yo totere kwa birogo kwa bitabu wakonya keke osika ko ende umuntu tabuga ti nyumba korara kwa mabati abera tato ya mokonya sunyo ko gwata maje atigato nyitwense kwa maji na isenega iga gosekara ko no muntu nyagitari ebiri ya maberere nene kwa rutaga iga gosekara ko ne kero muntu atonyorire kwa rutaga iga bone kinegento kere second nature goche story goche sende nje ko manyene na utu akinetego kati de birda kera atawe kraboni kwa korana na mono ga sense be area na nere kyaro bone gatuma yetu sujuru kuboli kero kyo bojumbe ke gase constituency ya Boncha esega galiana school na so mete primary sende patron inga ajite klase block yam na basani bani twalito kwachanga twakiagacha na wao gonto begede desk kwetani marongene nchina basani bani bitabu ningole togotana chiru sana ninkonye tera poli kwa gachugali eteni nororo ndenge go santonyo ali bari tukojerora komenta na ye school yo mwali ningete chitankira machi ne bitabu kenga ningete bitabu ora secondary school komenta na yo ochinyangiti wango igan njengire tankiro ya machi kurende na bakwanya takosi getajo kia machi umukora na tabugia kumu na korosirio oboraro kokonye sport mini birabu mipira bikebike bamura kubagorora umupira una Kirwanda kokonya Kirwanda welfare community kokore generator ibintu nebinge usikara kende yo to siriri na kuba pole kokonya jibiri chinya gitari kokonya mechane megamine kibine chinyinge kirekero muntasirira korona kiko bakonya rinde batwale abo basiriro yo mwanchwa nanga kiba kumweka na maskani aralebuya atari ko kuri yabona gatwasira umuhono mwako bochotori atotiri nsema tuke emye ya mwa na meronge bire tucyasho bochoriwe nukuri kirwe soki kuri kiro bojumbe bo Bonchari kuna bone ntumanya ibintu byarakoriwe binge abana sasa watana na ontoros chipara toros ya machi toros yekene kandi ko na Bonchari ke no chipara nchirosi abuna Dr. Charles Onchoke isoko uri bali ko ba omubunga bwensemeye gati ibintu birora chikulira imbere byetu itangan kabisa Eritariga songo kuna empowerment abantu baitu mbato butako wonene sana
Chinga kitoa kinete ne kawa ya usime kwa nyange ekemerige kwa tachibesa. Atukaya kawa teyo, cha teyo. Go utaka wa mente kanisana. Au utaka wale bonchari gose 65%. Komenta nayo aba murabaita bakaba kuri school meremo ya bulire teyo. Nyumba teyo ragende onyo umwana utagwatigasyo yo mugusabiri gose batatu. Ibagenda to komenta kana. Igo bono ngakitoko kora abana abo banyore meremo banyore skills chiko bakonya gusino kogendi gari gusino bontereva gusino mechanic gusino plumbing gusino electrical skills gusino catering gusino pharmacy ende ina boro banyare batwale gento bagotumika kurigiria emiremo kweretera kibesa esimifuko ya buli babo igo youth empowerment moja kujirigereria ende na kitoko konya wanafunzi abana baito bakori school bari school nabo igo esinya kitari chito bakungoro sana liana gaingima nyoere function gosine ya county government nazo kuwata na aba MCA torenga ki kinya kitari chito gotwara chinguru ambulance teyo bitanda bio bisaine mattress nchiyo maliogota yo laboratory services pharmacy nchiyo eko ya to nya kitari to bwati vintebyo yani chiko ku level 4 chibwa di 4 via level 4 igone mitoyo kuwatira n'aba MCA baito tore nangaki abantu baito bakonyora service wenerete kero kenyo bure wosinini boko bono cyo barutanse kinga cyamaga nkombori mitu kinakorera gaiga natemeta ko konya gitagito gali na health center ko bakonya ko gita sarenge boba alenge open abako baji machine cyo pima pressure cyo pima sukari thermometer cyo pima liberera ne chinsa ne free choko gachama lyogo n'ibintu bikere kendi bigane ko bacyo sara kendu ekeke buri chinga bune chigaba saya banke nigo baho chibatumeka sana nene mono chinga kichikura no musabona anyora tusengene marko boso bokira mandu chikwa gukende konyoro nyoro sina marua araira sale muna yisa ko guri bageri ga ntuma ite binyoro bitumbi bwate obunyugu bwe mario ga yigo tinge ase birenke binene ke isa ko guri bagari ga boncha ngura chokarandake totebenga nabo gokyanya ibi bikore bune bya basa bwe soke mambina gushikubuka gucyase binyoro ebintu bibere krokolgereria okonywa kokonge abantu osali bakonywa karokenge basinyiru ncherende bono nkingo kora timbo atinyira yokonya kibesa gosengerende yoko keni birengelio binkyande to mutwe tiganyu ese inateva empowerment naende ngane magasini se bintu nakore community gantu abekana ma amo transa ko boli chikurechi nanga kitokonya abana youth baito nekenyuro igolyo konyo konge tona kitoko basomia panse ebintu birabaletere kibesa sumufuko bakoba bantu batabwatigasi nabo igo tosomia abantu baito bakenyuro na amarua manga konywa ne kisa kitagwenere titego cyo gutwagacha kobono tunyorega nyoro muntu okonyara konywa bia ne eretic whisky ne eretic konya kine eretic changata eretic pusata eretic yakoro kuna amaruye kienyeji ose traditional brews na kiyara ko babuya torosiri chiko yogwanjira this traditional brews nyenkuru kare gisokoro gojo nje kanyura muri ya traditional tiyari ko baita egento kagwende keregerwa maruwa roswese chinjira kire chingi ya kire chinsavi ngikoleta burera abantu iya kabere tutware standards iya kabere kiza chukunyu igoni nchiko tema osegeta abachumbe bande ekogera okunyungo licho kogendande lakini kobe controlled kobe regulated ende maruwa roswese chinjira kire chingiya tari maruwa koletera uburwera abantu semibere yabo Kerbe ko ngire bone gachinga kichika anana mono chichika abange mukuri kono ko bukimbe kase constituency yabo nchage mara mantu gwetani batano na babiri dokuli gega inkyora atakosegeta abamina anana moke mo ndokara mangana campaign echuna na kwane kuruma gabo chinga kichika rokenda abantu koberoroka bale batwara mangana yo gosegeta mangana yo korama mangana yo kubeka gusaba na youth baito batumeka bube aza kurama abantu kubaruta makindi kubaruta magena yitego tokonya tiga abantu bakubwatia machiko bakore campaign chomolembe kwanira abantu batebinki uko bakorera abuli no mulembe
tago segeta bamurabake bara moyo mino osoma butamagina ikinge gotokonya na bona ntu wete mungwano yonde oitetu senga jata ko bo MCA oni kingira tokonya kikore kana tuwe ni magega wetani gose iria baguse bako 19 ya mioro tigaba ntokwa nega nyone debate okwa na kire montate bintu biaye abana inchi bali ngoto wenerete pamochole eko no yomokoba no yoko batumubwati yakolega se kola banchali gasi osana onsi ya Kenya tutwara omulembe eko era ntuwensi ntokoba na ende koja kurwana koja kuramo omuntu iteko gero onyorubu okobwa ubura yobu omulembe no ratokonye abantu baba bakanyeku bategena kibagotebiwa ntuwanje tutumeke bobe tuwanje turamundi singe jo muntu nde ukaligale sagategerete club usina moro kali konyu usenya makali gusamba daktari konyo taracha ko buri kire kebo jumbe gegase yoro kongoro wabo nchali koje nkyoka na kwa degasi ya Treasury nkaragende kibarua USA nakona basonga batenkonga barubokuwa kabatibia karati ndo cyo bakongo babere bonchali ngasi ko korona ba USA na kwa the financial management and the consultancy na university na someti kabatibia ya si ikirabono yangenda bonchali tojo kora manganaro na makongo nimbwate chisemigete ndo chitaratumeka no bworo bwabera soborai yangenda chokora abantu bamintegasi wasen twale to gonchoro regete abantu bamenye buyana maskani basikwe boka banyina bayuna ngaki ningi saino matekero kene kro monto amiguru mono no botaka no kugani okonge ya cross dignity na kitoko dignity osikwa kogera neso omwana ncho kawaida monte chaya erutanane etugutane eranane eibono ntwara osibi nyino ntwara abantu bari strong na kiki kogani kwane pero kule daktari ekwariza ine digwa soke kura sega swa kora gose bado no roro rangi pati nyawe na resign tinjo gasi ya tol ekari kero tumo getes ko ga bwa masomo chonga nstaoka krenga tega iga matata tenga mangana sia sabona taiyo otumo geto na daktari wono mochugo ngio chakwa ninga tega soma na kolika bona ngolika ni getabu getaraera wende gukora wekomuti newsta gechikoba published getabu kibiashara ya Kenya getabu kwa 9 chapters so gesira kwa chapter segete iberiga togekole ninganje kolika ninganje kusoma philosophy ninganje kusoma the Greek mythology and philosophy by Aristotle and Plato. They inspire me a lot. I like to read and I got together some music which I like. Music kicho wara tayara. Atagande kegusi na classical. Keke usingo tare kwanza tuko kegusi wara tayanga mnanje daktari nganzo tare. Ko kegusi ninganye te Rwanda. Ko tayara ngo tare kuri koma ngo manya tena onye chi sentence na every. Oh no, I want to go modero ko goroko be. Tukilia dikira kwenye kegusi. Edo manga daktari yenye yake maana kwa tegera rama. Atagande kegusi. Ngo tare ndo tarakora. Daktari, ko lili bone ga gwatera maana aliwanchi to ko radio tumogete. Kirikero kwangete pi aso mwa ongereke. No gotwara kira kwese kegusi ebirenge libibe bibi kongira ni magega konya kolenga linanga ki oyo mintara ara gwe gosara bebobe. I don't like negative energy no kombe kansana na ngendo yakonge chimono kora abantu bari idol ngotaka kere muntu erwandere gakire na lemiro kwanya no temire yes na tema sako nyara era maigo siro. Actually, I'm telling you something about the family ago. Ili momorugyo na weka bana ba. Moruga na kwa kuna sikia muntu no garo omo Teresa. Na wataba kwa Teresa inas. Nimbata bana batatu Kevin era na Teresa. Yo kumwoja kwa kunyanchama Catherine na kwa business management na Chris kwa IT mangana ya IT. Yes. Family ngeki mata. Biyamana monchali mintu chinga kina chiekire togo chora na ende chinga kingi ya chiabene cyo chora umura yo bonchali se miaka 5 ne menge toligeri bya sana abaja kubabolia baligeri babekera ti toteme tubolia maswali basoro na borobo bateyo ko gani ko ino nana itire bonchali go itachi wodi chinye chia bonchali tinda chikora buya tinda genda kirasira kina na itire na iguro ko gani kwa banchali inde tayari wakole mirimo yana kubaisana kina
okugani kwa ino kore na nigendera gotegerera nimbwate chisemi nimbwate chinguru nimbwate okumanya gukora emirimo eye buna nakorire emirimo gwete Kenya gaiga nyengo chima chengumbu kobasaba iga abantu baminto ngekura yao kitarikiana mutinyo nane magendero tokorega abonchari amakitaye binyoro skulu jetu jereni magachisemi jereni magega wana yuti baite bakire nyomba mba watigasa bakora nakiyako yato bagikosi bakore tabagiskola shibagane nyengo chisiko tobari nyene merimo chisiko bakore nakiyako babuya bangene batichisire kitaya kibese kikiro nyene ebintu bike buna amache buna chicho kitaye kikiro chitombo besana yeke 21st century na wayigo boli mwetu wakire nse kalento watwalire kawane chaya matuka ya mbiyo tubu atikemeria kwa tachibesa na kitogera yayo chakababuya mongeri bageri toreto boli mwetu bayigore kogera tunabalemi abantu baito nabo mukia ya balito nirigiye mpranto bwategaiga tutumirira balito kwera tachibesa semifuko yaito naende bonchali yetesikwe bamanyina bonchali wale map ya Kenya naende ere na mbengia ora inegento kingincho ora inagreto kigabo sento ikagabo ningi saine okorega siyo korancho motegereri umunchali minto ngekura yao tokora magendero seito mbiamana. Asante sana asofere chingi chao na usangani ke taseni Ndizi TV nene mono Omogano gobuno kinete kurwa chageta mangana yo sukuru bikogeka mangana university yao ugasoma mangana National Treasury aboni ko iranire nka konyo monchali anene mono asilibaga liovo MP sobo jumbe ase constituency ya Bonjari. Nashukuru sana asoko twanchira wikage gasenga kiya. Mbiamana. Thank you so much. Mbiamana Brian. Omwanchumu lino to sanganere eyemo aseyemo uyo guchikuliye kero ko jumbe gaiga ase constituency ya Bonjari uyo abangoma nyetona Dr. Charles Onchoke bana banebo nige bakuronga Honorable Dr. Charles Onchoke bikuli buna kinitu kirabo nige kirase birenge biga agakorega siasa mangana National Treasury nabo karora kaenda sense ya mumbu kuligi komenta giseme nabo kore egasi oro kole ndaboniga uiranire acha kuligireria mangana Abonchari gosiyo monchari aso ubwagare wikira chinga kichinde asomolo runo yiga onde tukunyoyo lenga magachi kamera chito litira rero yakoro ku Vincent Onyancha nabo ko Esbon Nyamete marobane ngase chikamera chito litira rero nanchina lengege ga asekruge ke kole tera mangana yiga yumuru Omogano ne yongoro ku brand saginise na wikachinga kichinde bye bye. Yabwe television ya Ndizi TV vono na bukura yugoncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kurochi county sana na ibire echuchi ya sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonia chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chi mekoni mienge ni chi mekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivley gosomwa kiresi mirut ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo gukorera chigosori
enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri, amarwire yerisangwa chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochigo kurigere chioka nduto koereza buno rwarete wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekara tu anyorre tu akurire to konyoro murwiro oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingera ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza.